अस्सलाम वालेकुम ऑल फ्रेंड्स। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे अस्पार्क एव सुपरकार ब्रेक्स टेस्ला एंड नेवर एज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स फॉर हाईएस्ट एवरेज स्पीड। तो फ्रेंड्स, अस्पार्क all is a familiar name this week. Aspark all, a Japanese electric hypercar, set to electric vehicle have speed record at just under 321 किलोमीटर पर आवर ऑफ स्पीड। तो फ्रेंड, चलिए आपके साथ वीडियो ब्रेक टू वर्ल्ड रिकॉर्ड्स। इलेक्ट्रिक कार है फ्रेंड्स। The whole hypercar was created by On behalf of Guinness World Records, Guinness World Records, immense pleasure Glenn to Pollard. offer 2 certificates for 2 brand new Guinness World Record titles achieved today. Friends, The fastest electric car, average speed over a quarter mile and an eighth mile. It shows that today you guys are officially amazing. Congratulations. The car can go from 0 to 6. तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं आपके लिए इंतहाई अहम होगी। अस्पार्क ऑल लिमिटेड टू 50 यूनिट्स कॉस्ट ऑलमोस्ट 90 करोड़ अ पीस। एक कार की कीमत है फ्रेंड्स 90 करोड़, विच इज़ अ comical amount. Deliveries will start later on 2023. Even though the all set the record for the fastest average speed over the quarter mile, the remake Nevera is still the fastest production in the quarter mile, finishing it in 8.582 seconds. The Nevera has the highest top speed of 415 किलोमीटर पर आवर। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए इंतहाई अहम होगी। इस तरह की मज़ीद मालूमाती और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हासिल करने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आने वाली तमाम तरह इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक बआसानी और टाइम पर पहुंच सकें। थैंक्स एंड अल्लाह हाफ़िज़।